Maka geutanyoe ureuëng inong hak seupeurlapan beuteumeung bak lakoe, bék teuga provokasi geutanyoe keu aneuëk. Aneuëk leubeh rayeuk hak. Ya. Nyang palai tanyoe seupeurlapan, na aneuëk agam barô banyak beuklam barô lahé. Nyoe hana weuek-weuek, abéh ata aneuëk manyak nyan keu ma jih. Ma meunyoe ma ipajoh ata aneuëk manyak nyan, na geukira pajoh ata aneuëk yatim? Geukira. Aneuëk inong, aneuëk inong mantong lôn peugah uroe nyoe, untuk tapeugah peue laén. Aneuëk inong meunyoe sidroe hana aneuëk agam, walaupun siapa pun boleh ada dalam keluarga itu, meninggal mamaknya atau ayahnya, ia hanya dapat yang halal baginya setengah. Lebih dari itu tergantung kepada ridha atau diizinkan atau dihalalkan oleh yang punya. Cari yang punya. Siteungoh teuk kon hak geutanyoe, na nyang punya. Lakée ridha. Meunyoe ka ridha siteungoh teuk, mandum cok aju, hana masalah. Dalam agama, ridha pemilik sangat menentukan. Yang kedua, 2/3, dua atau lebih. Meunsi 10 nyoe, 2/3 cit nyoe, weuek 10. Ya, meunyoe na aneuëk agam, ubena nyang tinggai lé geucok lé ureuëng laén jatah droe geuh, maka habiskan berapa saja dapat, hanya diasabahkan oleh yang laki-laki. Walaupun yang laki-laki beuklam lahé, idroen ka tuha-tuha nyang kakak-kakak jih, nyan dihabiskan. Dia anak laki-laki dua bagian, idroen saboh bagian. Ubena mandum bagi. Meunyoe lam saboh keuluwarga, aneuëk inong peuet, aneuëk agam saboh, lheueh geucok lé ureuëng laén, ubena nyang tinggai weuek 10. Weuek 10. Aneuëk agam dua-dua jeuet lapan bagian. Aneuëk inong dua, cok sapo-sapo. Aneuëk inong peuet. Meunyoe aneuëk inong peuet, aneuëk agam saboh, weuek nam. Weuek nam mandum. Aneuëk inong meuteumeung saboh-saboh, peuet jih peuet boh, peuet boh bagian. Nilai bagian teuseurah lé péng atau hana. Aneuëk agam cok dua bagian, semuanya enam. Kapan? Setelah ambil dulu kepada orang yang mendapat bagian. Idroeneuh peurumoh, meunyoe ureuëng lakoe droeneuh nyang meuninggai hana aneuëk, jeuet aneuëk ngon droeneuh, jeuet aneuëk ngon ureuëng laén, nyang jeulaih hana aneuëk geuh. Hana cucoe geuh. Idroeneuh meuteumeung seperempat dari angka pokok, ya, dari asal masalah. Ya. Meunyoe di droeneuh na ureuëng lakoe nyang neumeukawen ngon droeneuh na aneuëk atau cucoe, saat gobnyan meuninggai, idroeneuh meuteumeung seperlapan. Nyan nyang haleue keu droeneuh. Maka geutanyoe ureuëng inong hak seperlapan beuteumeung bak lakoe, bék teuga provokasi geutanyoe keu aneuëk. Aneuëk leubeh rayeuk hak. Ya. Nyang palai tanyoe seperlapan, na aneuëk agam barô banyak beuklam barô lahé. Nyoe hana weuek-weuek, abéh ata aneuëk manyak nyan keu ma jih. Ma meunyoe ma ipajoh ata aneuëk manyak nyan, na geukira pajoh ata aneuëk yatim? Geukira. Sebab meunyoe ma ikon ata aneuëk yatim, ka ada ma jipajoh ata aneuëk yatim nyan, ata keu badiah nyan pajoh ata aneuëk yatim. Fasayaslauna sa'ira. Tapike teumpat neuraka sa'ir bak Rasulullah. Ya, lagée ureuëng jibangkit dalam kubu, pada satu riwayat kepada Rasulullah. Lantas saat itu ada seorang laki-laki yang dia itu dalam mulutnya keluar bara api dan perutnya kembung meletus juga bara api. Ditanya oleh orang yang bertanya, "Siapa dia itu, Rasulullah? Bukankah Allah telah berfirman kepadamu, 'Alladzina ya'kuluna amwalal yatama zulma, innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslauna sa'ira.'" Ayat 10. Ha, surah An-Nisa.